Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Акультура адунеи азҿлымҳара азҭо ҳахәаԥшцәа шәгәаҳәара инақәыршәаны ишәыдаагалоит Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхеи ахьчареи рминистрра ахацыркрала еиҿкаау ателехәаԥшратә проект «Акультура аамҭа». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳазҭалаз 2018-тәи ашықәс ҿыц шәадныҳәало, ҳара ҳҽазаҳшәоит ҳазнысыз ԥхынҷкәынӡазы аҟазара аганахьала ҿыц иҟаз шәырдырра, арҿиара знапы алаку ауаа ргәаанагарақәа шәыдгылара, аинтерес зҵоу, зыҩаӡара ҳараку акультуратә хҭысқәа ҳдырраҭара «Акультура аамҭаҿы». Иахьатәи ҳапрограммаҿы хадара руеит. Аԥсни Урыстәылеи Франциеи рыбжьара акультура цҳа хызҵаз асахьаҭыхҩы игәалашәаразы ҳтәылаҿы инарҭбаан иазгәарҭеит аҟаза ду аҭауад Александр Чачба Шервашиӡе диижьҭеи 150 шықәса. 2017 шықәсазы иреиӷьу ҳәа иалкаау аусумҭа. Аԥснытәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаартын есышықәса традициала имҩаԥысуа аԥсуа сахьаҭыхцәа рцәыргақәҵа. Хәыҷи-дуи ргәыӷрақәа зцу аныҳәалаша аламҭалазтәи аихшьаалақәа. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культура ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа лыҿцәажәара. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы ҳдырраҭара «Акультура аамҭаҿы». Раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә сахьаҭыхҩы, Петербург аимператортә театрқәа рысценограф, аҟазараҭҵааҩ, аграфик, Аԥсни Урыстәылеи Франциеи рыбжьара акультура цҳа хызҵаз аҭауад Александр Чачба Шервашиӡе диижьҭеи 150 шықәса аҵра иазкны Аԥсны акультуреи аҭоурых-культура ҭынха ахьчареи рминистрра ахацыркрала ԥхынҷкәын 17 рзы Аиҳабыра рыҩны аконференц-зал аҿы имҩаԥган аныҳәатә еилатәара. Уи иалахәын аҵарауааи арҿиара знапы алаку ауаа ирҷыданы еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә иааз асахьаҭыхҩы ду игәакьацәагьы. Иара убас адырҩаҽны Аԥснытәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы раԥхьаӡа акәны еиҿкаан Александр Чачба Шервашиӡе иусумҭақәа инарҭбааны рцәыргақәҵа. Зырҿиарала хтәылак Урыстәылеи Франциеи Аԥсни ркультура еидызкылаз, адунеи аҿы еицырдыруа аҟаза ду, раԥхьаӡатәи аԥсуа профессионалтә сахьаҭыхҩы Александр Шервашиӡе Чачба диижьҭеи 150 шықәса аҵра инадҳәаланы, 2017 шықәсазы ҳтәылаҿы еиҿкаан еиуеиԥшым агәалашәаратә усмҩаԥгатәқәа. Асахьаҭыхҩы ихьӡ зху асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы имҩаԥган уи ииубилеи иадҳәало ахәылԥаз, аҵаҩцәа рцәыргақәҵа. Аԥсуа телехәаԥшраҿы еиҿкаан Александр Шервашиӡе изку ателедырраҭарақәа рцикл. Асахьаҭыхҩы даниз амза ԥхынҷкәын азы Аиҳабыра рыҩнаҿы имҩаԥысит Аԥсны акультура аминистрра ахацыркрала иалыршаз, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дызлахәыз, Александр Чачба Шервашиӡе диижьҭеи 150 шықәса аҵра иазкыз аҭҵаарадырратә аиубилеитә конференциа. Иара убасгьы имҩаԥысит ари арыцхә инақәыршәаны иҭыжьыз аҟазараҭҵааҩы Александр Чачба ирҿиара аҭҵааҩы Боча Аџьынџьал ишәҟәы «Асахьаҭыхҩы Александр Чачба» аӡыргара. 1985 шықәса рзын иара изкын аԥсышәала иҭыжьит амонографиа. Ашьҭахь ҳамҭас ирысҭеит аԥсуа институт аҟны аиҳабацәа егьи, урҭ изласабжьаргаз ала, абригьы урыс бызшәалагьы иҟаҵатәуп ҳәа сарҳәеит. Ну, сладтәалан изулакгьы урыс бызшәала иҟасҵеит. Уи ус имариаӡам, избан акәзар, ари архивқәа зегьы рҟны, Москва, Ленинград, Киев, Харьков, сҳәаз еиԥш, Қарҭ, Ереван, Севастополь, Симферополь аҟны сцаны архивтә материалқәа зегь ԥшааны иҟаҵаны уаҩҵас иҟасҵеит урыс бызшәала. Урыс бызшәала иҟасҵеит 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, аха усҟан қьаад ыҟамызт, аԥарагьы ыҟамызт, иазцымыжькәа ишыҟаз, ус Арӡынба аинститут директорс даныҟала, ус сеиҳәеит. Уа даҽа ԥшьышәҟәыкгьы ҟаҵаны исыман, 15 шықәса аус зуан. Ақьаад шсоулак еиԥшҵәҟьа иузцыжьуеит ҳәа сеиҳәеит. Ус егьыҟаиҵон иара, аха аибашьра ианалага ҳаинститут рблит, ҳаинститут иҩалабла ицеит. Иара иацыз адокументқәа зегьы, иацыз аматериал, ахыҵхырҭақәа зегьы нтәарак аманы ицеит. Ашьҭахь уажә саҿуп сара ҿыц урыс бызшәала, аха уи даара иуадаҩуп. Ҳазнысыз ашықәсаз акультуратә ԥсҭазаараҿ ихадаз ари аиубилеитә ныҳәа азгәаҭарақәа хыркәшан Аԥснытәи ацәыргақәҵатә зал аҿы иаартыз Александр Шервашиӡе-Чачба иусумҭақәа рцәыргақәҵала. Аекспозициа еиҿкаан Александр Константин-иԥа 20-тәи ашәышықәса азыбжаз иҟаиҵаз аҳәарала иԥсадгьыл ахь иаашьҭыз, иахьа Аԥснытәи асахьаҭыхымҭақәа ргалереиаҿы иҵәаху уи иусумҭақәа рыла. Ишдыру еиԥш, усҟан Қырҭтәылаҟа иаашьҭын асахьаҭыхҩы иусумҭақәа 500 инарзынаԥшуа. Урҭ рахьтә 200 роуп Қарҭаа Аԥсныҟа идырхынҳәыз. Сынтәа имҩаԥгаз ахатәы ацәыргақәҵаҿы раԥхьаӡа акәны еицырдыруа асахьаҭыхҩы Аԥсны иҟоу иусумҭақәа шамахамзар зегь ҿыцны еибыҭаны, иҩычаны иџьынџьуаа идырбан. Аамҭеи аҭыԥи иаҟәҭханы уахәаԥшуазар, иахьа абри ацәыргақәҵа Париж иаатәома, Петербург иаатәома, Лондон иаатәома, иара абри адунеитә культура дахәҭакуп. Убри аҟнытә ҳара ирацәаӡам иҳамоу ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵақәа, адунеи культуреи ҳареи ҳаимаздо. Убри аҟнытә ари даара аҵак ду змоу цәыргақәҵоуп. Нас иара иҭынха абас 100 инареиҳаны абас рӡыргара даара амзқәа рацәаны ицеит ҳҽахьынӡазыҟаҳҵоз. Избанзар, иҭасаны иҟаҵатәын дара рыҭрақәа, нас ицәыргатәын, ирхиатәын. Иахьа ишыжәбо еиԥш, акаталоггьы ҭҳажьит ари ацәыргақәҵа, нас ҳамҭас иаҭаауа зегьы ирго. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, ари аҭоурых иадҳәало хҭысуп. Иацы аконференциаҿы иҟан астудентцәа рацәаны, убри даара ҳгәы иаахәеит. Сгәы иаанагоит, уаҵәы-уаҵәашьҭахь ацәыргақәҵа анубо иаҳа ауаа анмаҷу ауп, убри аҟнытә сгәы иаанагоит, иааины иааҭгылан иахәаԥшып ҳәа. Ари асахьаҭыхҩцәа рзы мацара акәӡам. Ари иара акультура интерес змоу зегьы рзы ргәаҿы иаанхо усуп. Иахьа еиԥш исгәалашәоит, 10 шықәса раԥхьа, 10 шықәса раԥхьа ацәыргақәҵа ҳаман, азал ҳарҭәит ҳара ҳтәала. Бесик Лашәриеи сареи ҳавтоматқәа кны уахынла абра ҳҷаԥшьон, хымш ракәын иахьҳамаз, избанзар, акы ҳшәон, ҩба изыхьчоз ыҟаӡамызт. Иахьа аҳәынҭқарра абӷа иҵыҵит, агәынамӡарақәа есымша ҳамазар акәхап, аха абӷа иҵыҵит. Избан акәзар, ишыжәбо еиԥш, дара ҿыц еиқәыршәоуп, ирықәнагақәо арама ирҭаҳсеит. Ирықәнаго асаркьа иҭасоуп, аблик змам ыҟоуп, аблик змоу ыҟоуп, аха зегь акоуп, ҿыц ҳараӡа иҟаҵоуп. Ԥыхьатәиқәа напыла еидыргәагәалан иҟазоуп, избан акәзар, 50, 60-тәи ашықәсқәа раан иаартыз, анеиқәдыршәоз Қарҭынтә иааргаз, еидыргәагәалашәа иҟаҵан, аҵәымаӷәқәа алаҵаны, иуҵәуартә иҟан, аха аибашьра ашьҭахь ҳара ианаҳҵоз ацәыргақәҵа ҳаԥсахыртә аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Аха уажәы аҳәынҭқарра ҳацхрааит, аҳәынҭқарра рыбзоуралоуп абри зегь шыҟаҵо. Егьыс ацәыргақәҵа инеиҵыху абри еиԥш, инеиҵыху еиԥш, Аԥсны иҟамлаӡац, Аԥсны акәым, Қырҭтәылагьы иҟаӡамызт, избанзар, ианааигаҵәҟьаз уаҟагьы инеиҵыхны ацәыргақәҵа аҟаҵара иахьымӡаӡеит. 50 шықәса Урыстәыла, 50 шықәса Франциа изхызгаз аԥсуа сахьаҭыхҩы шықәсыки бжаки роуп иԥсадгьыл аҿы аҟазаара анеиқәашьхаз. Аха убри аамҭа маҷ иалагӡан ихьӡ аԥсуа культура аҭоурых иӷәӷәаны анҵара илиршеит. Уи ихьӡуп изыдҳәалоу 1918-1919 шықәсқәа рзы Аҟәатәи атеатр аҿы иқәыргылаз ановатортә спектакльқәа, Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аԥҵара, асахьаҭыхцәеи артистцәеи апоетцәеи еидызкылоз ассоциациа аиҿкаара. Александр Чачба ирккара аҵаралашаратә усура ду ареволиуциа ишеиԥнаҟьазгьы, амилаҭ профессионалтә культура ашьақәгылараҿы илагала уамашәа ирацәоуп. Иара убасгьы акыр амҽхак ҭбаауп уи адунеитә сахьаҭыхратә ҟазареи атеатртә ҟазареи рҿы илагала. Александр Константин-иԥа дреиуоуп 20-тәи ашәышықәса алагамҭаз атеатртә сценографиаҿы ареформақәа алзыршаз асахьаҭыхыҩцәа дуқәа. Урыстәыла даныгьежь атеатр аҿы аусура даналагаз, Фауст итәоума, раԥхьатәи ашьаҿахьааиҵоз Фауст аҟынтә, мамзаргьы даҽакы, даҽакы, Чаиковски итәаҿоума зҳәаз еиԥш, Тургенев итәаҿоума зҳәаз еиԥш, асцена оформлениақәа ахьыҟаиҵоз, иара дзыцнагалан аусура далагаз, Головин иакәын аиҳабыз, Головин икәша-мыкәша иҟаз, Головин, Коровин, иара убыс иԥхьаӡоуп аҟазараҿы, абри асценографиа ҭызҵаауа адунеи аҿы раԥхьаӡа акәын абарҭ хиуаак, Даҽа ҩыџьагьы ыҟоуп, Риважуа Бенуа дыҟоуп, уи даҽаӡәгьы дыҟоуп, хәҩыуаак, да, абри адунеи аҿы раԥхьаӡа акәны аҟазара асценографиаҿы иаларгалеит аҭоурых иацназго аамҭа аазырԥшуа ҳәа. Ажәакала ҳҳәозар, 10-тәи, 12-тәи шәышықәса иатәу аамҭа азыҳәан аспектакль ҟарҵозар, иара иаамҭа иақәнаго амаҭәарқәа ҭҵааны, амаҭәақәа ҭҵааны, ахыбрақәа ҭҵааны асцена дырхион. Избан ус изыҟарҵаз? Избан акәзар, уаанӡа актиор ма актриса ихәмаруаз лакәын еибырҭоз, асцена рхиаӡамызт. Арҭ аалаган, актиори актриси рнеисын, асцена зегь дырхиеит, ажәытәтәи аамҭа шақәнагаз еиԥш. Абри алагала дуны иҟарҵеит, иахьа уажәраанӡагьы адунеи аҿы ахархәара амоуп, убри ареформа иҟарҵаз аҟынтә аӡәк ҳәа убра дрылагылоуп, ҳаԥсуа сахьаҭыхҩы дуӡӡа. Сара Петербург ҩыџьара иҟасҵахьеит ицәыргақәҵа, арҭ аусумҭақәа зегьы уа иҟаӡамызт, аха уа иҟоу аусумҭақәа рыла Бродски имузеи аҟны иҟаҳҵахьеит, театртә музеи аҟны иҟаҳҵахьеит, уаҟа ҩынтә иҟаҳҵахьеит. Ара уаҩҵас абас ирҭбааны уажәада иҟарымҵаӡац, убри азыҳәан иҭабуп ҳәа расҳәоит Аԥсны акультура аминистрра, аџьабаа адызбалаз зегьы, иҵабыргыҵәҟьаны иара закәыҵәҟьа абыржәы абри убартә иҟоуп, абри апортрет ҭыхратә жанр аганахьала. Иаганахьала. Егьи асценографра, значит, аҟазара аҭҵаара аганахьала, егьи аганахьала уи аллиустрациақәа иҟаиҵоз, ажурналқәа рганахь уи даҽакуп зынӡаск. Ари иахьа иара дзакәыҵәҟьоу абри апортрет аԥҵамҭақәа рҟны даара, даара, даара дҳаракуп. Ацәыргақәҵа аартра иалахәыз ахәаԥшцәа идырбан Александр Чачба асахьаҭыхраҿы раԥхьатәи ишьаҿақәа анеихигоз иаԥиҵаз зааӡатәи дызлалыркааз Франциа аҟаҵарахьы идәықәҵара зыбзоуроу иусумҭа абаҳчаҿы. Иара убас араҟа ицәырган Франциа еиҿкааз ацәыргақәҵа иалахәыз иусумҭақәа, ахаҿынҵа, автопортрет, иара убас иԥшәмаԥҳәыс Наталиа Падалка лпортрет уҳәа егьырҭгьы. Усҟан Александр Шервашиӡе иавтопортрет алкааны Франциатәи асахьаҭыхыҩцәа рассоциациа далаҵан. Сынтәа Аҟәа иаартыз ацәыргақәҵаҿы иҟан иара убасгьы адунеи аҭоурых аҿы иаанхаз еицырдыруа аспектакльқәа рҟнытә адекорациақәеи акостиумқәеи рескизқәа уҳәа иааидкыланы 180 инарзынаԥшуа аусумҭақәа. Урҭ асахьаҭыхҩы иҭынха зегьы аҟнытә хәҭа маҷк акәзаргьы иҟоу, ҳәарада, ирныԥшуеит Александр Чачба ихаҭара, ибаҩхатәра ду амҽхак аҭбаара. Переполняет чувство гордости, то, что у нас такой человек есть, который известен во всём мире. И, кстати, следя за информацией вот о работах в области истории балета русского, видно, что всё больше и больше его имя узнают на Западе и в России тоже. В Кавказе мы его знаем хорошо, конечно. Так что слава будет только расти нашего великого художника. Это был тоже великий человек, гениальный человек, абсолютно гениальный человек. Вот. И его вклад в мировую культуру очень большой, особенно в области театра, естественно. Потому что во время первых декад 20 века именно театр, русские балеты оказали определяющее влияние на всё искусство западной цивилизации практически, Европы и Америки. Так что мы можем гордиться нашего земляка, очень счастлив быть на этой выставке. Очень много предстоит сделать, узнать ещё много о его жизни, собрать его работы. Но всё-таки хорошо, что мы можем видеть такую прекрасную выставку. Аамҭа цацыԥхьаӡа Аԥсны еиҳа-еиҳа иазҳауеит адунеи зегьы иадыруа ҳсахьаҭыхҩы ду ирҿиара ашҟа зҿлымҳара. Шәышықәса иреиҳауп еиуеиԥшым атәылақәа рмузеиқәеи ахатәы коллекциақәеи рҿы иҵәаху асахьаҭыхҩы иҭынха адунеитә сахьаҭыхратә культура иахәҭакны иҟоуижьҭеи. Уи иабзоуроу рацәоуп аԥсуа милаҭтә ҟазара иахьа адунеитә культура аҭоурых иахәҭакны аҟазаараҿы. Ҳтәыла акультура министри Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи рхацыркрала Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь ишьақәгылаз атрадициа инақәыршәаны, есышықәса еиԥш сынтәагьы ԥхынҷкәын мзазы асахьаҭыхратә цәыргақәҵатә зал хадаҿ иаартын ашықәсан иреиӷьу аусумҭа алкаара иадҳәалаз аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа. Еиуеиԥшым асахьаҭыхыҩцәа рабиԥарақәа, еиуеиԥшым ажанрқәа рыла ашықәсан иаԥырҵаз русумҭақәа рцәыргақәҵа аартра иалахәын ҳара ҳҭыхратә гәыԥгьы. Сынтәа ацәыргақәҵа хада аҩ-залкгьы ддырҭәааит аԥсуа сахьаҭыхҩцәа 2017 шықәсазтәи рырҿиара аҟнытә иреиӷьу аусумҭақәа. Ара ицәырган ҳмилаҭтә сахьаҭыхратә ҟазара еиуеиԥшым ажанрқәа, аҿыханҵа, аграфика, аскульптура уҳәа егьырҭгьы рыла инагӡоу арҿиамҭақәа. Ацәыргақәҵа аартуа Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа асахьаҭыхыҩцәа ирыдылныҳәалеит иааиуаз ашықәс ҿыц. Аминистр еизаз ахәаԥшцәа ирзеиҭалҳәеит ашықәс анҵәамҭаз традициала иаарту ари ацәыргақәҵа ишеизнагаз иреиӷьу арҿиамҭа ҿыцқәа. Ирылалҳәеит ҷыдала еиҿкаау апрофессионалтә комиссиа ацәыргақәҵа аламҭалаз иҟанаҵаз аконкурс аихшьала. Уи инашьашәаланы, сынтәа иреиӷьу аусумҭақәа ҳәа иалхуп асахьаҭыхҩы Адгәыр Амԥар асиурреализм ахырхарҭала иаԥиҵаз ирҿиамҭа «Апокемон ҩыжь аекзистенциалтә ԥшшәы». Адгәыр Амԥар иажәақәа рыла, иалыркааз иусумҭа иара асахьаҭыхҩы ихаҭа изгьы ашықәсантәи иусура ихшьалак иаҩызоуп. Она исполнена в таком направлении сюрреалистическом, да. Это, наверное, немножко отличается от тех работ, которые были у меня такого абстрактного характера. Ну вот. Здесь уже существует определённый замысловатый сюрреалистический мир, который стал для меня интересен, вот с какими-то своеобразными сюжетами. И мне интересно это изображать. Аҩбатәи аҭыԥ анаршьеит еицырдыруа аԥсуа скульптор, Аԥсны асахьаҭыхцәа реидгыла ахантәаҩы Витали Џьениа иусумҭа «Олиа лпортрет». Ахԥатәи Нодар Ҵәыџьба ирҿиамҭа аҟазарҭаҿы. Иара убас Аԥсны акультура аминистрра иреиӷьу аҭыхымҭақәа ҳәа иалнакааит хҩык асахьаҭыхыҩцәа ҿарацәа русумҭақәа. Уи Џьансеҭ Арыҩҭаа иҭыхымҭа «Акомпозициеи», Асҭанда Адлеиԥҳа лусумҭа «Амреи», Диана Хынтәԥҳа лаԥҵамҭа «Аиқәшәареи» роуп. Иумбар залшомызт сынтәатәи ашықәсан иреиӷьу аусумҭа алкаара иазкыз ацәыргақәҵаҿ абжьааԥны еиԥшымкәа ирацәаны ишцәыргаз аҿар рҭыхымҭақәа. Уи иаанаго есышықәса аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рхыԥхьаӡара аизҳареи асахьаҭыхра азҿлымҳара еиҳа-еиҳа ашьҭыҵреи роуп. Асахьаҭыхратә рҿиара ашҟа аҿар рхьарԥшра, урҭ аусуразы аҭагылазаашьа маншәала рзыҟаҵара хықәкы хаданы иԥхьаӡоит ҳара ҳзыҿцәажәоз Аԥсны асахьаҭыхцәа реидгыла ахантәаҩы Витали Џьениа. Ацхыраара зҭаху иахьа аиҳабацәа ҳакәӡам, аиҵбацәа роуп. Аха нас ара ишыҟоу умбои, аусумҭа нас ашықәсан еиӷьу ҳәа ианалырхуа, хәыҷык нас даҽакала асахьаҭыхцәа азныҟәоит убри аҟынтә, макьана нас аҿар сынтәа урҭ рҟынтә еиӷьу ахь иаламшәеит, аха ҳгәыӷуеит, ҳаԥыхьаҟа иҵегьы иаҳа, иҵегьы ирылшо, иахьынӡарылшо ҳаҭыр ақәҵаны аус руа иалагар, сгәы иаанагоит, аҿар иҵегьы еиӷьны ҳдыргәырӷьап ҳәа. Аманшәалара зеиӷьасшьоит, ашықәс ҿыц ҳазҭало, 18-тәи ашықәс азыҳәаны ахԥагьы аҭыԥқәа аҿар ирго, ирызҳауа, агәахәара рыманы, агәабзиара рыманы, агәыблыра рыманы, убас Анцәа иаҳирба, убриоуп иаҳҭаху. Жанрлеи, хырхарҭалеи, тематикалеи акырӡа еиуеиԥшым, абиԥарала аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа ашықәс иалагӡан ирылдыршаз рырҿиаратә ҭҵаамҭақәа аинтерес ду рызнарҵысит хыԥхьаӡара рацәала ацәыргақәҵа аартра зхы алазырхәыз асахьаҭыхратә ҟазара абзиабаҩцәа. Ари ацәыргақәҵа хымԥада есышықәса иаанартуеит ахьӡ ҿыцқәеи асахьаҭыхратә рҿиараҿы алшара ҿыцқәеи. 2019 рзы Аԥсны акультура аминистрра ахацыркрала имҩаԥысит Аԥсуа ҳәынҭқарратә милаҭ музеи 100 шықәса ахыҵра инарҭбааны азгәаҭара. Ҳтәыла аиҳабыратә ҩны ахыбраҿы имҩаԥган Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дызлахәыз аиубилеитә конференциа. Аконференциаҿы ажәахәқәа ҟарҵеит акультура министр Ельвира Арсалиаԥҳа, амузеи адиректор Аркади Џьапуа, Аԥсны аҭҵаарадырратә академиа аиҳабы Зураб Аџьапуа, Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба, иара убас аконференциа ашҟа ҷыдала ааԥхьара змаз Адыгеиатәи амилаҭ музеи аиҳабы Фатима Џьигунова, Ҟабардатәи амилаҭ музеи аиҳабы Феликс Наков, Аладатәи Уаԥстәыла амузеи аиҳабы Мераб Засиа, Москватәи Мрагыларатәи аҳәынҭқарратә музеи аҭҵаарадырратә усзуҩ хада Владимир Эрлик уҳәа егьырҭгьы. Анаҩс амузеи ахыбраҿы иаартын аиубилеитә ныҳәа иазкыз амузеи аҭоурых беиа аазырԥшуа ацәыргақәҵа. Ԥхынҷкәын 12 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит авокалтә-инструменталтә коллектив Гәында 40 шықәса ахыҵратә иубилеи иазкыз аконцерт. Ԥхынҷкәын 17 рзы ахәыҷқәа рырҿиаратә центр Аинар аҿы иаартын асахьаҭыхцәа қәыԥшцәа рҭыхымҭақәа рыла еиҿкааз аихшьалатә цәыргақәҵа. Уи аартра иалахәын Аԥсны акультура министр Ельвира Арсалиаԥҳаи уи лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кәыбахьиеи. Аекспозициаҿы ицәырган 100 инареиҳаны шықәсыбжак аҩныҵҟала ацентр ашҟа иныҟәо ахәыҷқәа русумҭақәа. Ашықәс анҵәамҭа ианакәызаалакгьы уи аҩныҵҟала инагӡаз аусқәа реихшьаалара иаамҭоуп. Иабанӡаманшәалаз Аԥсны акультуратә ԥсҭазааразы ҳазнысыз 2017 шықәса. Уи ашықәс аҩныҵҟала иҟаҵаз аихьӡарақәеи иӡбатәны иаанхаз апроблемақәеи ҳаԥхьаҟазы иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәеи дрылацәажәеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Уи длыҿцәажәоит Светлана Қәырсаиаԥҳа. 2016 шықәса анынҵәоз, жәибжь ианалагоз аамҭазы ҳазлацәажәоз азԥхьагәаҭақәа рҟынтәи қәҿиарала иҟаҵоу, нас, уиаҟарагьы, нас, иҵегь иҟаҵазар ишәҭаху, нас, ишәылымшаз, ишәылшаз, избан акәзар, нас, ашықәс ҿыц аҭаламҭазы зегь раԥхьаӡа ари аихшьаалақәа анымҩаԥырго аамҭоуп. Убарҭ аихшьаалақәа рҿы шәгәалаҟазаара зеиԥшроу еилаҳкаарц сҭахуп. 2017 шықәсазы ҳара раԥхьаӡа акәны ашықәс ҳҭалеит ҳхатәы концепциа, акультуратә, ҳәынҭқарратә культуратә концепциа ицәыраҳгеит, иҳахьчеит, ҳалацәажәеит. Убри аҟнытә иҟаҳҵоз ҳапланқәагьы, ҳконцепциақәагьы еиҿаҳарԥшуан, хазы аконцепциа ыҟан, аплан хазы иҟан иҟамларц азы. Сгәы иаанагоит, иҟоуп ҳахьақәшәаз, иҟоуп иҵегь иҟаҵатәу рацәаны. Аха иааидкыланы иуҳәозар, 2017 шықәса приоритет хаданы иҟан аҳәынҭқарратә программа, аҭоурых, акультуратә ҭынхахьчара иадҳәаланы, даара ирацәоуп сынтәа аҳәынҭқарратә программа иҭагӡаны ҳбаҟақәа рӡыргара, рыҭҵаара, рыхьчара аганахьала иҟаҵоу, ашьха иҟаз акультуратә обиектқәа роума, ара ақалақьқәа рҿы иҟоума, нас урҭ рыҭҵаара, реизгара, абри рсистематика зегьы, убри даара аус адырулеит адепартамент абаҟақәа рыхьчара иазку. Егьи приоритетны иҟан жәларбжьаратәи акультуратә еимадара арҭбаара. Акультуратә еимадара арҭбаара анысҳәо, иара ҳкультура министрра мацара акәӡам, иара ҳара ҳколлективқәагьы ҳрыхәаԥшуазар, сынтәа аҳәынҭқарратә коллективқәа ҳәа иҳамоу, уажәы акультура министрра раԥхьаӡа иргыланы хықәкы хадас ирымоуп аҳәынҭқарратә коллективқәа реиҭанаиааира, рҟазара аӡыргара, рыцхыраара, нас иаҳа ирхылаԥшуеит сҳәар сылшоит. Убри аҟнытә исҳәар сҭахуп, абри сынтәа ҳколлективқәа рыбжеиҳараҩык ирыман агастрольқәа Аԥсны анҭыҵ, абри иаҳа ҳҳәынҭқарратә, абри акультуратә еимадара зырҭбааз. Хаҭала ҳааҭгылан иаҳҳәозар, ҳтеатрқәа ргастрольқәа, ҳоркестр, агастрольқәа. Иара убас ари ашықәс даара ибеиан ҳашәаҳәареи ҳакәашареи рколлективқәа рзы, даара еиҭанаиааит. Ари ҳара хықәкы хадас изҳамоу, иахьа ҳара Аԥсны акультуреи аҭынхеи ҳалацәажәоит абри адунеи акультура иахәҭакны. Ус ианыҟала, ҳара ҳусмҩаԥгатәқәа, ҳконцертқәа, ҳгастрольқәа зегьы иара убас Аԥсны анҭыҵгьы имҩаԥыслароуп. Убри мацаралоуп ҳара даҽаӡәы иҿынӡа нас изнаҳго, изӡыраҳго ҳкультура. Иара убас раԥхьаӡа акәны ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә музеи алахәын Жәларбжьаратәи амузеиқәа рфорум «Интермузей» имҩаԥысыз 2019 шықәсазы. Абарҭ априоритетқәа хадас иҟан. Иара убас даҽа нас цәаҳәакны ицоит, ахәыҷқәа абри ашықәс иҭагӡаны ахәыҷтәы репертуар даара ицәырҵит ҳара ҳтеатрқәа рҿы. Ҳара уажәы ашықәс аихшьала ҟаҵо ҳанахәаԥш, хәынтә-фынтә еиҳауп ахәыҷқәа рҭаара атеатрқәа рҿы. Нас ирацәоуп егьырҭгьы, иаҳҳәап, есышықәса имҩаԥысуа амузыкатә проектқәа сынтәа даара аинтерес рыман имҩаԥысит, аоргантәи афестиваль аума, Хьыбла Герзмаа лфестиваль аума, иара нас иқәыԥшу ҳҳәоит, аоператә артистцәа рконцерт аума, амузыка аганахьалагьы даара ибеиан. Исҳәар сҭахуп, асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи ҳареи сынтәа иҳалшаз апроектқәагьы маҷым, иаҳҳәап, Аԥсны анҭыҵ ацәыргақәҵақәа мҩаԥысит. Уажәы ҳазыԥшуп Урыстәылантәи ацәыргақәҵақәа арахь раагара. Макьана ирацәоуп убырҭ раагаразы иҟаҵатәу, иара акультура министр аганахь адагьы азин ԥҟара аусқәа, абырҭқәа зегьы еиқәыршәатәуп. Сгәы иаанагоит, нас, уигьы ҳалшап ҳәа. Сынтәа раԥхьаӡа иҳәынҭқарратәны астатус роуит Баграт Шьынқәба имузеи, иара ииубилеи инадҳәаланы абри ашықәс аусмҩаԥгатәқәа зегьы имҩаԥысуаз шьҭа иҳәынҭқарратә музеины ҳәа убас ирылан пунктс. Иара иҳәынҭқарратә музеины иҟоуп, нас уи иаҳа иаҽеиҵыхны аусурагьы уи даара ирацәоуп иаҭаху, аха убри иҿыцны ицәырҵыз ауп. Иара убас Нестор Лакоба имемориалтә музеи ҳәынҭқарратәны астатус аиуит, уи уаанӡагьы музеин, аха даҽа статуск аман. Убригьы сынтәа иара амузеи аиқәыршәаразы макьана нас ԥхьаҟа ҳзымнеизаргьы, даара ирацәоуп дара аусзуҩцәа аҩнуҵҟа иҟарҵо аусура. Иара убас угәы шьҭызхуан ажәабжьны иҟалеит Сира Михаил-иԥҳа иҟалҵаз лара абри линициативала еиҿкааз жәлар ринструментқәа роркестр хазы хеилакны иҟалеит. Ари даара ус дууп, ҳара ҳконцепциаҿгьы убри иаҵшьуп, амилаҭтә культура, амилаҭтә хаҿы зыхьчо. Иаҳҳәап, еицырдыруа жәларбжьаратәи уажәы арҭ акультура зыхьчо ахеилакқәа даара интерес ирымоу акоуп, амилаҭтә хаҿы зыхьчо. Ари аинструментқәа даара иуникалтәу коллективуп. Иахьа уиаҟара ирымамзаргьы аҭагылазаашьа, рхатәы, нас, арепетициатә база, ишырҭаху аинструментқәа, аконцертқәа, аха иара абас ашьаҭа ыҟоуп, сгәы иаанагоит, шықәсык-ҩышықәса иҵегь ацхыраара ҳазырҭап ҳәа. Абас еиԥш иҟоу аинструментқәа адунеи зегьы аҿы ҳәынҭқаррак ыҟаӡам аинтерес ахьрымоу. Зегь раԥхьаӡа сгәы иаанагоит игылоуп ҳәа Александр Чачба Шервашиӡе 150 шықәса ихыҵра, иара убас ҳмилаҭтә музеи хада 100 шықәса ахыҵра. Абас еиԥш иҟоу аиубилеиқәа рымҩаԥгарагьы ҳәарада иаҭаху рацәоуп. Убригьы маҷк шәалацәажәар сҭахын. Сынтәа ашықәс беиан аиубилеиқәа рыла, иара убас ҵараиурҭа, культпросвет ҵараиурҭа аиубилеи ыҟан, иара убас ансамбль Гәында аиубилеи ыҟан, имҩаԥысуеит, ишысҳәаз еиԥш, Баграт Шьынқәбеи Алықьса Гогәуеи риубилеиқәа сынтәа имҩаԥысит. Иара ашықәсгьы хыркәшан, ҩ-иубилеик даара ҳкультуразы акраҵанакуеит ари ҳкультуразы, арҭ ҩ-иубилеик: ҳҳәынҭқарратә музеи шәышықәса ахыҵреи Александр Шервашиӡе еицырдыруа асахьаҭыхҩы ииубилеи. Аҳәынҭқарратә музеи сынтәа ари ииубилеитә шықәсын, ишысҳәаз еиԥш, интермузеи рхаладырхәит, маи шықәсазы имҩаԥысыз аконференциа, иара убас сгәы иаанагоит, даара акраҵанакуа хҭысны иҟалеит альбом аҭыҵра. Шәышықәса дуӡӡа ари амузеи 250 нызқь екземпляр инареиҳаны иахьыҟоу, ари аинтерес змам ҳәа Аԥсны иаауа дсасума, дтуристума, аинтерес змам ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Иара убас аконференциаҿгьы ҳалацәажәон, иара абри амузеи аҭаара амаршрут, абри атуризм иахәҭакны иҟаларц. Иааиуа аԥсабара аԥшӡареи амшын адагьы абри информациак игароуп. Амузеи аҿоуп сааҭк ала, иҿыцу акгьы сҳәаӡом, сааҭк ала абри иара узҭааз аҳәынҭқарра, акультура, аҭоурых, аҵас, абри зегьы ахьеилукаауа. Убри аҟнытә иара ашәҟәгьы, уажәы абиблиотекақәа зегьы ишаны ираҳҭоит, аҵараиурҭақәа зегьы иааизакны амузеи, ҳмузеи аҿы иаҳа аинтерес злоу аекспонатқәа ҟәша-ҟәшала ишаны иҟоуп. Даара аус адырулеит амузеи аусзуҩцәа, ҳаргьы ҳрыцхрааит излаҳалшаз ала, абри нас аихшьала ҟаҵо, абри амузеи иазаанхо усуп. Александр Шервашиӡе Чачба ицәыргақәҵа, ҳәарада, даара ҳгәы ҳнархьуан иахьымҩаԥысуаз аҳәынҭқарратә галереиа, иара иекспозициа, еснагь аус зуа експозициа ыҟамкәа ииубилеи ахьааҳартуаз ҳгәы ҳнархьит, аха ари азҵаара шьҭа 25 шықәса ҵуеит, ӡбашьа змам макьана зҵаарахеит, аха ҳгәы иаанагоит, ҳгәыӷуеит, уи аусгьы ҟалап ҳәа, ицәыраҳгаз аусумҭақәа, иара абри аиубилеи аҿы еснагь иаҳҭахуп абыржә иахьа имҩаԥаҳго адагьы акы аанхарц. Убри аҟнытә иара иусумҭақәа арамақәа ирҭасаны еиҿаҳкааит, абригьы иазаанхоит, дара рыхьчара азы акраҵанакуеит, нас иаҳа, нас ҳацхрааит абарҭ аусумҭақәа иара уа асахьаҭыхымҭатә галереиаҿы иахьышьҭоу иаҳа нас акы рмыхьо аҟаҵаразы. Иара убас иҭыҵит Боча Аџьынџьал ишәҟәы, амонографиа аԥсышәала, нас ацәыргақәҵа акаталог, аригьы иаанхоит агәалашәараҿы, 150 шықәса рзы имҩаԥысыз ицәыргақәҵа акаталог. Исҳәар сҭахуп, ари, абри ишаҳҳәо еиԥш, Хьыбла Герзмаа лоума, Алиса Гьыцба, Нодар Ҷанба, Искандер Шервашиӡе, абарҭгьы ҳара ҳаналацәажәо жәларбжьаратәи акультуратә еимадара, арҭбаара, ҳара абарҭ ҳкультура Аԥсны анҭыҵ иаазырԥшуа уаауп, убри аҟнытә иаҳмырӡроуп. Зегьы ирбартә иҟалеит сынтәа ҳтеатрқәа маҷк абжьааԥны еиԥш акәымкәа, иаҳа рхы шымҩахаз. Зынӡаск-ҵәҟьа иҩаханы игылеит сызҳәом, аха уажәы иаҳа иубартә иҟоуп маҷк аԥсҭазаара шрылоу. Еиҳаракгьы зегьы еицгәарҭеит, нас уи ҿыц сҳәаӡом, зегьы еицгәарҭеит аурыс драматә театр Фазиль Искандер ихьӡ зху сынтәа иҟанаҵаз ҽаԥара ишыҭаз. Иахьа аматериалтә техникатә база ҳара ҳтеатрқәа ирымоу, жәларбжьаратәи астандартқәа ирықәнагоит сҳәаӡом, аха ирзааигәоуп. Убри аҟнытә дара иаҳа ирымоуп алшара, иаҳа алшара рымоуп, ҳәарада, рспектакль аума, рпроектқәа рыҟаҵаразы. Аха ара, ҳәарада, абри ашықәс анапхгаҩ ҿыц изы, Русдрам ҳалацәажәозар, анапхгаҩ ҿыц изы даара имариамыз шықәсын, избанзар дҿыцны днеит, бзиарак ҟаиҵаргьы, цәгьарак ҟаиҵаргьы иаразнак ианыԥшуеит. Убри аҟнытә иааҳадгылан ари ашықәс ҳалацәажәозар, исҳәар сҭахуп, абри аҳәынҭқарра иҟанаҵо алшареи атеатр амеценат иганахьала иаднагалои, иара атеатр иарҳау аԥарақәеи, абырҭ зегьы еидкыланы, шықәсык иалагӡаны иалшахьеит арежиссиорцәа раагара, иреиӷьу Урыстәылатәи атеатрқәа раагара, иара убас антрепризақәа рыҟаҵара, еицырдыруа артистцәа. Ари, ҳәарада, даара анапхгаҩ изы даара имариаӡам. Ари аҟаҵара цәгьоуп, иаҭахуп аамҭа, иаҭахуп иара абри, иаҳҳәап, атеатр менеджмент, нас аԥҟарақәа амузеи ианаалаӡом, амузеи аҿы иҟоу абиблиотекаҿы аус ауӡом. Убри аҟнытә ари ахырхарҭа абас иҭҵааны, нас ари иҭаҳҵаауа иҟоуп ҳара ҳтеатрқәа, атеатр ақалақь маҷаҿ, абасоуп иара аменеджмент шыҟоу. Убри аҟнытә ари ақалақь ду аҿы иҟоуҵо арама абри адаптациа зутәуп иара абырҭ аихшьаалақәа зегьы атеатртә ԥсҭазаараҿы иҟоу ара адаптациа азутәуп. Аха сгәы иаанагоит, ари ашықәс атеатр азы даара шықәс бзиан, 120 спектакли, апремиереи, нас аконцертқәеи рызегь ааидкылан 120 мҩаԥысит. Аиеи. Аԥсуа театр аҿы даара аинтерес змаз апремиерақәа ыҟан, Дон Бернардо, Альба, егьырҭ аспектакльқәа. Уагьы ахәаԥшыҩ иаҳа днеиуа далагеит. Исҳәарц сҭахуп, иара егьырҭ аҿар ртеатргьы аинтерес зҵаз аспектакльқәа ҟарҵеит, иара Тҟәарчал театргьы, аха абас иааидкылан иаҳҳәозар, атеатр аԥсҭазааразы ари ашықәс бзиан. Иааиуа ашықәс ҿыц рыдысныҳәалар сҭахуп акультуратә усзуҩцәа, акультуратә ԥсҭазаара зхы алазырхәо зегьы. Сгәы иаанагоит, иааиуа ашықәс даара ибеиахатәп ҳәа акультуратә хҭысқәа рыла. Даргьы, ҳара иҳамоуп даара абаҩхатәра змоу ашәаҳәаҩцәа роума, ашәҟәыҩҩцәа роума, асахьаҭыхҩцәа роума, ҳазегьы ҳамчқәа еидҵаны, сгәы иаанагоит, ари ашықәс егьырҭ ашықәсқәа иреиԥшымкәа иҵегь аинтерес аманы иҟаҳҵап ҳәа. Ашықәс ҿыц ианакәызаалак агәыӷра лашеи агәырӷьа рацәеи зцу ныҳәоуп. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аныҳәа аламҭалазы ҳаҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысуан хәыҷгьы дугьы ргәы зырҿыхо, ргәалаҟазаара бзиа зҭо еиуеиԥшым агәырӷьаратә усмҩаԥгатәқәа. 2017 шықәса анҵәамҭазы еснагь еиԥш хадара змам аныҳәа азыԥшра аныҳәа акәын. Ашықәс ҿыц ишахәҭоу еиԥш аԥыларазы аҽазыҟаҵара иаҿын хәыҷгьы дугьы. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы адәахьы амра каххаа ишԥхозгьы, ҳақалақьуаа ашықәс ҿыц иацу ассир иазыԥшын, аиҳаракгьы асыбымбыл еиԥхыӡуаз ахәыҷқәа. Угәалаҟазаара шьҭырымхырц залшом ашықәс ҿыц аламҭалазы ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы ԥшшәы рацәала ихарку аныҳәатә қәгыларақәа. Аԥсуеи аурыси аҳәынҭқарратә театрқәа рҿы ахәыҷқәа рзы ҷыдала иқәыргылаз атеатртә залқәа хәыҷыбжьыла иҩназырҭәаауаз ашықәс ҿыцазтәи алакә спектакльқәа. Ражден Гәымба ихьыӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит аԥсуа музыкарҳәаҩцәеи ашәаҳәаҩцәеи рымчала еиҿкааз аинтересҵас ашықәс ҿыцазтәи ахәылԥаз. Абас еиԥш иҟан ԥхынҷкәымзазы ҳара хықәкыла иалҳкааз акультуратә хҭысқәа. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, шықәсы рацәала шәагымзааит ари аныҳәа иацу агәырӷьара. Гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит ҳазҭалаз ашықәс. Ишәзеиӷьаҳшьоит ҭаацәацыԥхьаӡа, ҩнаҭацыԥхьаӡа аманшәалареи агәабзиареи. Шәҳахәаԥшла, шәаҳзыӡырҩла, ҳара ҳҿы ишәоуеит ҳтәыла акультура аганахьала ауаҩы агәаҳәара изҭо ажәабжь бзиақәа. Ҳаимадара ԥкымзааит абзиараз.